Momanyi. Momanyi nonya omwesimiwa goteba ne representative, igo ne representative namotenenera, lakini nigo nde omosacha o Jerusa Momanyi. Igo nintroduciri Mwesimiwa Jerusa Momanyi, ore omogima rep Nyamira County, Nachigetwe ngocha arenge iga iga goetera ase abasani aba ngabwate iga iga, kobua mono omosani otenenerete amaagacho omogaka oyio otenena iga iga, obeire gagoaka isimbo ire boire mpaka this morning, nabo atagete gocha lakini ase engencho y'egasi ya serikali tanyoreti ribaga riogocha iga iga. Bono gantoma imbaretere egetoro kiaye, mwanche nkwane ribaga riaye iga? Mbuya mono sana, kero mwang'ancheire. Igo rende namba etang'ani eria akwana keri ng'a iga abe amaiga amanene sana, mwachire amaiga ayio. Namba ibere, mbatebi mbatebi mbuya mono sana ase engencho y'okomoa egepindi gia kabere. Abanto nabange abanyasiasa barororire chikura, baria bonsi bagorire etamu etang'ani mbaetwe eria kabere, mbaetie eya kabere mpaka baetwe. Nere nomoseneta na omogabana oito, igo nere karenge egurupu eyio nabo akobakera mbuya mono sana. Na gekogera ekero akonyora ribaga buna eri iga arangereirwe nabasiriki buna aba, abwo abwete mambia bakabakera chikura, agwechanda aiche, agwechanda aiche iga iga, egere nere abakonye ase ekonyarekana. Igo tabwate mang'ana mange are koba are kobatebia, iga atoma abatebie mbuya mono ase engencho y'okomoa chikura, naende oteba ng'a ase aranyare Nyasae kamoete amatuko aye onsi pi, nateme gokora ase akonyara. Erio omoerio, Inche nomorisia bw'ekanisa, tomente omonyasiasa, igo tindi monyasiasa. Igo tindi okomenti kende gionsi igoro ya siasa. Onyasiasa mbaro mbakomentie ekero engaki yabo eraike. Igo nange egetoro kiaye, naende keria omosike nabo arakwana ng'a natware ebiagaso binde bionsi, gote omoraria onde bw'esero bagotwara ebiagaso. Kera engaki eyio eraike, tagotamanera ere bweka, atagoisie omosibwa mbuya mono, nitwe egetoro kiaye ekio nabwenere.